siyak ni Kenneth Ildefonso Jacob. Idinalpas nga nag-graduate apo napantayo ijay Taiwan kas factory worker. Ket idi nagawidak nagfarmiyak apo iti Namnama Alfonsolista Ifugao. Kapanpanawan datoy talahib kin kugon panaw kugon in tikuana. Ket idi nagnatirigasyon dinivelop nilang atoy nga kwan iso nga nagkaroon ti pispan kin rice field. Bago nga nagkaroon iti learning site, nakit-attendak iti training. Bago ka nga karoon iti kastoy learning site, kasapulan mit ngag-training ka, ngim di bakit ko kit haan nakayat. Kit ita habang agliplipas ti aldaw, di nagkaroon kami ti training ay ti learning site iti Namnama iti likod ti balay ni Jackman kwata kayat namitin ti mapan maki-training gapon sa dagiti benefits nga malalami iti ATI ken iti TESDA. Nagbalinak nga learning site iti 2019 ket kaasi ni apo dakkel iti naitulong na ti pamilyak datoy ta maisan nga source of income ko datoy apo. Ato iti muna nga learning site itoy Alfonsolista ket idi damdamo dagiti farmer ket ado-ado ti panagbunbunda. Samantalang no tatta bumaba iti kwadan iti seeds na bumaset ken ammo damitin no tunano da nga agbunubon iso nga efficient da iti panag-apply iti fertilizer. Iti Jacob's Farm addan iti pag-graduate na nga talo nga batch which is composed of 75 graduates. Ti second sem ket adda iti upat nga batch composed of 90 graduates, and in 2021 adda tayo iti 125 nga graduates which is composed of 5 batches. Hindi nag-graduate ak iti FFS adumitin dagiti nabaliwan nga ugali nga aramidin mide nga hanmi nga rumbeng gayam nga aramiden itattan. Di pa nag-apply wenno panagraep ken adu pa iti naadal me panggip ti panagpili ti BNA. Iti barangay Namnama may sak nga presidente iti Namnama Layong Sinigpit Irrigators Association. Ket adamit tin dagiti achievements tayo, adumit tin dagiti grants nga nawawat tayo ito'y ating organization. Maysa kit ati combine harvester, walk behind transplanter, kin kitchen utensils. Dagito iti naalala tayo apo, kin adapay di hand tractor tayo with complete accessories apo di jay. Nagapo iti DA region. Kin aji combine harvester, walk behind transplanter kit nagapo ijay Filmek. Nawadan mitin iti Jacob's Farm iti farm school best practice in the implementation of the Rice Extension Service Program. Nawadan mit iti asosasyon me iti Layong iti Most Outstanding Irrigators Association under the CARP IC program. The future plan iti Jacob's Farm kit agkaroon iti may samanin nga qualification ato iti organic compaction. Tatno iti kastakit adamanin iti pagadalan dagiti farmer iti Alfonsolista. Tapno agtultuloy iti panag-eskwela da. Ada dagitoy facilities nga may ubratat ta datoy lodging para dagiti bisita. Kin ay duwa nga lodging, may isa nga opisina, duwa nga CR.
Ken agpatakder kami tupay iti building manen ta medyo dumakdakil at shade tapno at least makomodik na iti adado nga estudyante. No iti trabaho kit kaya ni Mister, kaya ni Mrs. Iti adal kit awan inubingan, awan binakitan, awan linakayan, no kayat mo iti makaadal. No naadaan tayo iti gundaway nga makitraining, seminar, ket ikan tayo kumati importansya. Tangamin no ada maysa wenno duwa nga words nga inka naadal, inyaplay tayo iti panagbiag tayo, ket pagnumaran agraman ti pamilya tayo. No nagaget ka nga agtrabaho, ken makitraining wenno makiseminar, ada ti grasya. Agbalin tayo nga positibo nga kanayon.